Oke riders, yang pertama adalah struktur bentuk L twin engine atau struktur mesin yang menggunakan dua silinder berbentuk L. Model struktur L twin engine ini digunakan oleh motor Ducati Panigale 1199S dan Ducati Monster dari pabrikan Italia. Nah, sedangkan yang kedua ini adalah struktur bentuk V twin engine atau struktur mesin dua silinder yang menggunakan silinder bentuk V. Model struktur L twin engine ini digunakan oleh motor Harley Davidson.
Dan yang ketiga ini riders adalah struktur bentuk V4 engine atau struktur mesin yang sudah menggunakan 4 silinder yang menggunakan silinder berbentuk V, yang artinya 2 di kiri dan 2 di kanan yang saling menekan seperti layaknya huruf V. Model struktur V4 engine ini digunakan oleh motor Aprillia dari pabrikan Italia dan Honda I.F.A dari pabrikan Jepang. Yang keempat adalah struktur bentuk mesin boxer engine. Dari nama sebutannya saja, tentu Anda sudah tahu kalau bentuk mesin ini sudah pasti cara kerja 2 silindernya seperti boxer yang menekan ke kiri dan ke kanan dengan arah yang tidak saling berhadapan. Model boxer engine ini digunakan oleh motor BMW R9T dan BMW GS 1200.
Nah, yang terakhir riders adalah struktur bentuk inline 4 engine atau biasa disebut crossplane. Bentuk mesin ini adalah bentuk mesin 4 silinder segaris yang digunakan oleh motor Yamaha R1, R1M, dan motor Jepang 4 silinder lainnya. Oke riders, terima kasih telah menonton video saya sampai habis. Jangan lupa subscribe channel ini dan like jika Anda suka dengan video yang kami tampilkan. Semoga video ini menambah ilmu dan wawasan Anda seputar Superbike dan Supersport dunia.